aja padha turu sore. Bentering cahya nratas kuninging tirta gadhang marang si gagat kang wis ulung galenganing kalong mratandani sang Baladara kudu nindakake kewajiban bedah kipati peteng hanyunari jagat sakisine ing jejaratan arum gandanyo. Sekarang kita udah masuk proses finishing, naik clear. Buat si rangka wisanggeni ini kita pakai warna hitam glossy dengan sedikit ada campuran ceramic goldnya kan. Oke, kita lihat gimana
videonya. Tetap pantengin terus, jangan lupa aja. Aja padha turu sore. Tulindake kewajiban
bedah sipatis bertengah